Цхьан дийнахьа, йоах, гаьнара гӀазот, Ӏумара зама еррига гӀазоте хиннаб бусалба нах. Перси мохк хьабоаккхаш хиннаб, цул тӀехьагӀа цунна тӀехьа уллаш йола Туркестан, из еррига Мавараун-Нахьр оал цох, уж моттигаш хьайоахаш, тӀаккха Византи из хьайоаккхаш, Константинополь яхаш йола, хӀанз Стамбул я из, цига гӀазот деш, из хьаяккха гӀерташ, из-м хьаяккха еннаяц. Цига гӀазоте лаьтта бусалба нах массаза дӀаухаш, юха цӀаухаш. Цига цхьан дийнахьа кхаъ бахьаш, шоаш цхьан меттера котбаьннарг, цӀавера саг хьавайтар, хьалха эскара тӀавиллача эпсарза, эскара дас. Котдаьннад аьнна, тӀаккха Ӏумар цунца къамаьл дувцаш вар. Ӏумара аьлар: «Маца дӀадоладелар шун дов, вӀашка латар маца доладелар шун цу моастагӀашца?» «Иштта зухьа ламаза хана доладелар тха». «Чакх маца даьлар шо?» «МаьркӀажа ламаза ха гарга эттача хана даьлар», — вуьйлхар Ӏумар. ТӀаккха вокхо аьлар: «Ай, оаха кхаъ баьккхабар хьона, тхо котдаьннад аьнна, дукха фос караенай аьнна, хьо-м велхаш ма вий, малагӀа хӀама да гӀайгӀа ер?» ТӀаккха Ӏумара аьлар: «والله, Даьлах дув буъ аз, إن الباطل لا يصمد أمام الحق طوال هذا الزمان، هذا الوقت». ЦӀена бакъдолаш Даьлах дув буъ аз, бакъдолча хӀамах харцо из миссел йолча ханах, цу Ӏуйрийна дӀайолаенна са доллалца йолча ханах духьал латта цу харцонна могаргда ма дацар, е оаш, е аз Далла хьалхашка цхьа Ӏоасал вай яь ецаре. Е оаш, е аз цхьа Ӏоасал яь ецаре, вай цхьаннахьа къа даь децаре, вай цхьаннахьа Ӏоасал яь ецаре, уж Даьла моастагӀий, укх бакъдолча хӀаман тӀа, е дин ийца багӀача укх асхьабашта духьала из миссел йола хана эша ца могаш, ан котбала ца могаш, духьал латта могаргда ма дац царна, аьнна, вуьйлхар Ӏумар. «Вай фу нах да хой шоана?» — аьлар Ӏумара. «Вай дукха хиннадар аьнний, вай герз дукха хиннадар аьнний, котдийна дац шоана вай цӀаккха, е даргдац шоана вай кот. Вай къинош ца дарцеи, Даьлах кхерар совдаларцеи мара котдоалаш дац шоана. Нагахьа санна вай къиноши, цар къиноши нийса отте, цу дийнахьа уж вайл котбаргба шоана. Цу дийнахьа уж вайл котбаргба шоана», — аьлар Ӏумара. Иштта чӀоагӀа Даьлах кхерар долаш, иштта чӀоагӀа уммата дог лозаш нах хиннаб уж. Везача Дала уж беза, царех даша, уж вай имамаш лархӀа, уж вай уммата асхьабаш, пайхамара асхьабаш лархӀа товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين.